Cio comencis en Pollando en 1887 jaro antau 125 jaroi. Jam de tiam existas la nia internacia lingvo Esperanto. Dum tiu periodo okazis 97 universalaj kongresoj en diversaj landoj. La lasta okazis en Hanojo. Vietnamio, Vietnamio, mia sonjo revo mia, vi min logas jam de longa terra amata, ĉar tie loĝas esperanta mia frato. La revo emas efektiviĝi, kaj jen ni povas denove renkontiĝi. Mi ekamis vian landon Vietnamion, amico cara, amico mia, cae ne vane tra le iaroi ne sangiante absolute, en l'animo sonis la bambua fluto. Vietnamio, Vietnamio, mia sonjo revo mia, vi min logos certe ciam terra amata, ĉar pli nombriĝas geamikoj kaj gefratoj. Vietnamio, sonjo mia. Kongresejon tre facile oni povis trovi. Hanojo estis bone signita per tabuloj kaj afiŝoj, kiu informis gastoj kaj loĝantaron pri la nia kongreso. Do neniu havis problemon atingi ĝin. Ĉe la akceptejo atendis nin tre afablaj gejunuloj, kiuj tre bone parolis Esperanton. Granda miro, ke tiom multe da gejunuloj en Vietnamio parolas Esperanton. Anoncis sin ancau versaine la plei iuna esperantistino el Vietnamio, kiu ancora unesti povis bone pied iri, sed jam partoprenis la congreso. Sekvanta 98 Universala Kongreso okazos en Reykjaviko. Ni esperu, ke ni multnombre tie renkontos en ronda familio.